nii , vahepeal on vaikus olnud stuudios , aga nagu te näete pildis , siis täna see teine mäng , kus , millest me ülekande teeme , kus Eesti mängija osavõtul Anton Pavlov on juhtimas rootslase Kristoffer Solbergi vastu 3-0 ja 15-0 , nii et sisuliselt siis on juba kaks breiki olnud . ja nagu ma ütlesin , siis täna on pikk ülekannete päev . tennisehuvilisi ootamas , kellel on aega ja võimalust Delfist jälgida Pahva Openit Tartus . iseenesest noh , ma ütlesin , et see mäng on päris hea , et ega see rootslane nüüd on küll 3-0 taga . rahvakirjas päris papist poist ka ei ole , nii et võib isegi veidikene öelda , et teatav üllatus , et Anton Pavlov . ma mäletan teda eelmisest aastast ja möödunud aastast , sinna mängis väga korralikult . ja nii kindlalt alustanud , aga no 30-15 ja 4-0 oleks juba päris hea avaldus , et selle esimene sett ära võtta . hästi mängitud . ja Anton Pavlovi edetabeli koht momendil maailmas on 908 ja nagu enne ennist sai siin tänase reportaaži alguses öeldud , siis tema vastane on peaaegu sama edetabeli kohaga 903 . nii et jah , et vähemalt nende numbrite keeles siis võrdsed mehed . kas on kuskil oled sa ? Eelmine aasta siis Pavlov teatavasti jõudis ka 16 hulka siin turniiril . nojah , siis oli juunioride esimene reket , maailma esimene reket vastas ja see tabel ei olnud tal kõige noh , seda kuidas võtta , ega siin on juba sellised mängumehed , et ega kui teises ringis , see on siis 16 hulgas , sul üldiselt ei saagi väga nüüd sellist nõrka vastast tulla , ütleme noh , selle tasemega turniiri mõistes . et jah , aeta vahel võib ka loosiõnn olla , aga noh , seal oli jah , selline vastane Andrei Rublev , kellele ta andis hea lahingu . Võib-olla tõesti ei olnud kõige parem variant , aga noh , sel aastal on siis vaja esiotsa võita rootslane ja et vähemasti siis korrata saavutuse mõttes kas või miinimumprogramm nii-öelda täita juba 16 hulka . servib rootslane ja kaotusseisus 0-4 . topeltviga ja kuidagi nagu jah , endast väljas on . ei tule tal suurt midagi välja ja ei oska öelda , kas siis see kate ei sobi või mis see probleem on . Anton on ka nii-öelda plahvatuslik mängija , et kui tal mingi periood ütleb , tuleb mäng välja ja siin suuteline esitada päris korralikke partiisid . näha on , et Anton seda vaipkatet naudib , et see talle sobib juba hästi . Talle meeldib see . ja vastane oli out'i . kiire kate , ma vaatasin praegu , et rootslane on olnud kõige kõrgemal , suvel oligi 830 on ta kõige kõrgem ATP koht , aga ta on ka muidugi noor , ta on 21-aastane , nii et no ütleme jah , kaasaja tennises muidugi 21-2 on juba selline noh , päris noor , verinoor enam ei ole . jah , seda küll , verinoor ei ole , aga ütleme nii , et selles vanusel päris tippu ka veel ei jõuta veel . jah , eks neid palju mängida . no teie just käis peaaegu kohe . ja no muidugi mäletame siis eelmine mäng , kus siis Oskar Lusti noppis esimesed ATP punktid , võites kanadlast Richardi . oli muidugi esimene sett oli tõesti ta , nagu ta ise intervjuus ütles , oli ta veel ikka tundis ennast natuke ebakindlalt ja närveeris üle . et seetõttu see vaatepilt oli nii üheülbaline ja tundus küll nii , et kas jah , eks see meile tundus ka see asi väga nutune seal alguses . ja et noh , ütleme kommenteerida oli selles mõttes ka polnud lihtne , et ikka loodad , et mängus toimub pööre ja see toimuski . ja teise seti ütleme võib-olla just seal lõpu geimides ja otsustava seti mängis Oskar Lusti väga tublilt ja vastasel ei olnud näiteks ühtegi murdepalli Oskari servilt . nii et igatepidi lõppkokkuvõttes võib öelda , et nagu teenitud võit . aga see mäng jah , kestis siis planeeritust ütleme
ütleme võib-olla siis selles mõttes kauem, et praegu meil on ülekandes alles teine mäng ja ootamas veel tegelikult kaks üksikmängu peale seda Pavlovi kohtumist ja üks paarismäng. Tuli ka lihtne viga uuesti. No, esimestel päevadel muidugi ongi nii, et mänge on palju ja need turniiripäevad kipuvad esimesel kahel, kolmel, neljal päeval pikaks kujunema. Nüüd siis 40 tasa. Jaa, et oli siin võimalus 5-0 ette minna, aga ei... Mõtles üle võibolla, jah, vaatame kordusest. Ja isegi see koht ei oldki nii vale. Vastan oli taga joonel teemal üks meetri jagu ja ka löök ebanestus ja murde palli tasemel on nüüd siis võimalus oma skoori avada rootslasel. Aga eksibis ja mäng tasa. Mitmedki mängijad, kes eelmine aasta osalesid, on ka see aasta kohale tuld. Kas Mikkelis Libetis eelmine aasta Tartu turniiril osales? Ei osalenud. Ei osalenud minu teada. Ta ei osalenud minust ühelgi turniiril, ei Tallinna, Pärnu ega Tartu turniiril. Ta mängis suvel Pärnu turniiril. Aga noh, ütleme ausalt, et tal, kes teda on ka vigastused vahetel, ütleme vahepeal... Noh, ta on ka kindlasti selles mõttes jukene noormees, kes ei ole oma täit potentsiaali tennises saanud nagu rakendada. Jah, tahtsin öelda seda just, et siin turniiril tal ei olnud, ütleme, loosi õnne, isest päris huvitav mäng, et Dmitri Žõrmantiga Valgevenest, kes eelmine aasta teatavasti võitis selle turniiri ja on ka esimesena asetatud ja see mäng... peaks suht kohe hakkama kõrval väljakul. Nii tegelikult on kaks mängu. Hetke pärast on siis mõlemad mängud sellised, mis pakuvad siia tulnud pealtvaatajatele huvi. Ja kindlalt mängitud siin juba midagi. Selle mängu tempo on ka kiirem võrreldes eelmise mänguga. Ja jälle tasamäng. Jaa. Tuopelt viga, rootsuselt. Ja rekordne murdepall. No see on suhteliselt ainulaadne, et kiirel vaip kattel, kui nüüd õnnestub kolmas kord. Kohe breikide järjest. Jaa. Kui see niimoodi edasi läheb, siis tuleb... Hakkame jälle ennustamisega tegelema. Ei ole mõtet tegelema, et see kiire mäng tuleb, ega veel ei tea veel, eks? Siin ikkagi ma ütlen ka, et ütleme see rootsla nüüd kui nüüd võrrelda, ütleme nii Antonit kui ka rootslast kanadalasega, kes... Tempo on ikka teine siin mängus. Tempo on teine, jah. Siin tehakse natuke kiiremaid liigutusi. Aga noh, see ei vähenda sugugi Oskar Lusti võitu ja ATP punkti saavutamist. Absoluutselt. Oli ilmselgelt, ütleme nii, et enne mängu, noh, ikka mängija loodab, aga aut tundus ja oli küll aut. Ja aga näed, see sama võimalus Oskaril on nüüd võimalus aasta aega selle punktiga minna ükskõik kuhu turniirile põhimõtteliselt kvalifikatsiooni. Peale, et sa saadad alati, sul on koht kindlustatud aasta aja jooksul. See on väga oluline, jah, see siin ongi see küsimus. See on väga oluline, jah. Küsimus on ainult selles, et nüüd on see ATP punkt, kui nii-öelda, et sa... Edetabeli kohane, eks ju, et see edetabeli kohane ta nii kuni ei ole veel nii... Just nimelt võimalus osaleda. Aga võimalus osaleda, nii-öelda proovida nüüd meeste klassis hakata läbi lööma. Noh.
jälle topeltviga, nii et kokku mitu topeltviga selles keemist. Ja tuli 5-0. 5-0, Anton Pavlovi üle. Kolmas break. Aga siis kui ma ütlesin, et Oskar Lusti peale võitu, siis mängib Evgeni Karlovskiga, kuuenda asutusega venelasega. Noh, seal on juba tõsine, selline suhteliselt tõsine test. Ja selle mängu võitel Pavlov ja Solbergi vastane selgub praegu just otsustavas faasis olevas mängus, kus on Monaco esindaja Lukas Katariina, kes on maailma 1400 tennisist, on momentil juhtimas mängu Peter Michnevi vastu Tšehist, kes on 8. asetus siin turniilil 761. Seal on seis siis 4-1 otsustavas setis Katariina kasuks. No nii vähemalt visuaalses pildis tundub, et nüüd kui Antonil õnnestub see esimene ring võita, siis noh, ei tohiks päris midagi võimatut olla ka järgmises ringis mängida, et võib mängida küll. Kahtlemata. Ja. Muidugi veerandfinaali. Noh, nii kaugel ette mõelda ei tea, aga veerandfinaalis oleks tal potentsiaalselt esimene paigustus või ega ma arvan, et sellel Cirmontil ma ei oska ka öelda, kuidas Libietis hetkel mängib, aga ta on ka väga kõva serviga mängija. See on kindlasti tänase päeva nii-öelda avaringide suvitavaid mänge. Tugevamaid mänge kindlasti. Oodatumaid mänge ma arvan, ka tasemelt kindlasti. Cirmont on praegu maailma 319, aga tegelikult on märgatavalt kõrge. Mäletan, kui ta mängis 2 aastat tagasi, oli vist see, kui ta mängis Saaremaal olid finaalis Libetis Ivanov ja 7-6-6-7-7-6 Libetis võitis selle. Sa räägid Libetisest praegu, jah? Jah, et ta mängis väga ajad tennist. Oi, kindlalt praegu Anton Paula väga... Ei sobi siis võibolla Antoni mäng roostasel üldse, et see on kuidagi väga kindlalt. Ah jah, vaadata, et väga enesekindlalt mängib. Väga enesekindlalt... No Pavlovil ongi vaja sellist enesekindlust, sest tegelikult tema, üks ütleme võibolla siis... sellised probleeme või nii platsil on sageli just see, et tal nii-öelda tõusude mõõnud ja tal läheb fookus läheb vahest mängu pealt ära ja hakkab mõtleb üle või kuskil võib ühe niisuguse mingi lihtvea peale liiga emotsionaalselt reageerida ja tal jah, selline kõikumine on tema väga suur, aga no siin praegu jah, 5-0 ja otsest niisugust nagu mingit ohtu ei ole, et võibolla see ka loeb. Aga ma mõtlen, et sageli nagu see on, et kergelt võidetud set. Liiga kergelt võideltud set võib vahest ka teises järgmises setis see karu teene mängida, aga no momentil küll ikka mängupildi järgi ka, et ikkagi väga kindlalt hoiab oma joont ja mängu. Iga, jah. Näitas niimoodi nagu sooviks video kordust, aga seda kahjuks ei ole. See automaatne liigutus. Korralik teine serv vasaku käeline on ka Anton. Väga hästi. Väga ilusti. Väga hästi jälle. Vastu liikumist rahulikult. Mitte mingit probleemi. Kus juures ma olen jälginud, mis olen jälginud Antoni mänge, siis just sinna teise kasti see serv on tal on eriti... No eks see on vasaku käelistel alati see sinna välja. Aga temal on nagu eriti, see välja serv on jookseb. Ebamugav servid või? Väga hästi serv. Nüüd läks metsa. Aga no 40-15, et selles mõttes. Kiirustas natuke, et noh, see set on käe ulatuses. Selles mõttes vahed on jah suured, et ütleme mängijad, kes on siin esimesed, ütleme kolm asetust. Kaks esimest asetust on ikkagi siin 400 sees, nii Cirmont ja Horanski Filip. Ja samas on paljud teise 1000 mängijad. Seal on juba tegelikult reaalselt tavast on taseme vahe on tunda. Et see kui mängib ütleme maailma 600 ja 800, 900 oma vahel, et seal sageline teetetabeli kohad
ma ei ütle , et nad ei ole objektiivsed , aga no siin on , alati tuleb vaadata seda , palju ta on osalenud , kus kui noored nad on ja kui palju nad noorteklassist tulevad , kas või seesama Horanski on ju , kui ta noorteklassis on maailma kolmas olnud , on ju , siis see näitab tegelikult aga taset nagu päris palju , et ja juba on 13 jah , täna alustas ja liigub ja tõenäoliselt liigub üles, järgmisel aastal võib-olla ei mängi enam Futures turniire ja nii edasi , et noh no, , nii nagu see Rubljovki oli vähemalt 10,000 turniire tõenäoliselt ja 6-0 Anton Pavlov Rootslane vahetab särki kuivalt ja Rootslane alustab teist setti ja kolm murret oli . Kui nüüd teise seti aluseks õnnestuks ka uuesti Rootsi serv võtta , siis tundub see asi küll väga , rootslase pilgu läbi küll väga nutune . ja Anton on väga kindlalt hoidnud oma ennast ohjes ja nii palju veel kiiresti siis , et peale Antoni mängu , nagu ma ütlesin , on kolm mängu eestlaste osavõtul ja järgmisena tuleb platsile Mattias Siimar , kes mängib soomlase Valteri Ahti vastu . ja kvalifikatsioonist tulnud mängija . Siimar on siis wildcardiga peal turniiril ja sellest järgmine mäng on ma arvan , kas selline huvitav suhteliselt Kennet Raismaa ja Tõnis Kapritši mäng , Kapritši mäng Saksamaalt . tead , kui ma just mainisin enne , et ootused olid Pavlovi Solbergi mängu kohta , et siin läheb ehk porimiseks , esialgu seda ei ole . aga nüüd hea löögi . Nüüd on mingil tehnilisel põhjusel jäänud küll skoor siin seisma , et no ekraanil jah , aga me kommenteerime nagunii räägi , kuulete , et pealtvaatajad näevad , kuulevad meie poolt öeldud seisu , nii et pole hullu midagi . 15-0 korralik serv ja õige serv tundus . 30-0 nüüd hakkabki see niisugune , vaatame esialgu Anton veel veel väga emotsioone ei näita , et korralik serv jälle . ja nüüd on 40-0 Rootsil . nii et teine sett on esimene kord võimalik oma serv kätte saada siin praegu . no tõenäoliselt ka saab muidugi  üldiselt jah , meeste teine siis 40-0 oma servilt ja ikkagi pikk serv pigem selline ikkagi selline kate ka , et jah no, seda tulebki öelda , sest et siis sageli läheb vastupidi , aga no ei tea veel 40-15 kuidagi tundub , et natuke ei keskendunud piisavalt sellele teise seti alguses esimesse game'i Anton ja no vastane on servid ka korralikult 1-0 Solberg läheb teise seti ette , sai käe valgeks . mõtlengi , et siis põhitabelis on 6 Eesti mängijat võistlustules . üks mängija siis on nüüd suutnud 16 hulka ennast murda , Oskar Lusti . üks mängija on ka , kaks mängijat on meil juba ka välja kukkunud , Kaur Kiursaar kaotas avaringis , põhitabeli avaringis , kuigi ta kvalifikatsioonis sai 2 võitu David Poljakile Tšehhist , 1-6-6-7 ja Hendrik Kinno kaotas Valgevene mängijale Ivan Lutarevitšile 2-6-3-6 . nii et siis kokkuvõttes 4. Eesti mängija praegu võistlustules . meil on täna veel siis jäänud meie noored Davis Cupi koondise liikmed Mattias Siimar ja Kennet Raismaa . kui nüüd hästi läheb , siis 6-4 on võimalik meil 16 hulka saada . oleks juba päris hea näitaja .
ma arvestada ka veel, siin turniiril meil ju kaks meie paremat mängijat ei osale. Vladimir Ivanov ja siis meie esireket Jürgen Sopp. No, Jürgen Sopp on muidugi teatavasti mängib praegu kaugel Eestist, kaugel Challengeri turniiri ja Ning Bo turniiril jõudis finaali ja hea uudis, et ka teisel turniiril on ta avaringi edasi liikunud ja meil siin turniiril ei osale ka meie kolmas juunior Kristoffer Siimar tegelikult, kes joh, potentsiaalselt võiks ka siin, aga on teada põhjus, miks tal mängib hetkel ITF juunior turniiri Soomes ja. Mm-hmm. Nii et järgmisel nädalal Tallinnas on ta platsis. On ta platsis, jah. Tea, mida see Antoni ei ootama nüüd seda palli. Ta saa 30. Kudagi naljakas. Ja ta vaatsis, et see pall üle ei lenda vist. Ja. Tegelikult ei olnud midagi nii keerust. 30 tasa. Aga jah. No nüüd ei tohi mingil jõul nüüd lõdvaks lasta ja nii öelda anda rootslasele võimalust nüüd mäng leida või üks enese kindlust saada. Et see tennises jah, võivad need muutused väga kiiresti toimuda. Äs. Jaa, ei joone peal keskendust. Jaa, serv. Kastane väga ei korra vaatab, aga ei vaida. No jaa, väga ilusti täpselt sinna keskele. Keeras veel välja ka ja. Jaa, et nüüd selle aasta nüüd või nüüd sellel ülekannetes nagu näete, on me tihedamini neid kordusi ja see tehnika ülekannete kvaliteet paraneb ja nüüd astuvad siis siia kolmandele väljakule. Vaatame selle punkti ära enne, et see on nüüd game ball tähtis punkt tegelikult. Oi, nüüd vedas tuli tipsuga üle ja sai kätte selle. Ja vastane jooksis küll joont katma, nagu isest tundus see agressiivne löök, aga jah, nüüd oli õnne, et see saaldi midagi teha. Ja üks teises setis. Ja nüüd astuvad siia esimene paigutus ja Libetis just väljakule kõrval. Me võime seda seisu vahepeal siin kommenteerida, mis siin toimub. Jah, kindlasti. Et paraku jah, et kahte väljakut korraga mängu me teie nii tuua pildis nagu ei saa ja ma arvan, et eks tennis huvilis huvitab rohkem meie tennisisti esitus. No nii, see oli nüüd täiesti kontrollimatu löök. Teises setis tõenäoliselt oli jah, neid siis tuleb kindlasti võitluslikum kui esimene, aga no nüüd oli hea. Võrgu puude oli siis või ei saa, ei. Ja paraku me ei kuule tõepoolest siia ülekande lätsile. Mida pugi kohtunik räägib, jah? Ja. No nii, nüüd on üks sellist kärsitust rohkem mängus. Konsentreerumine on see number üks asi, mis on Anton Pavlovi puudutanud. Suudab konsentreeruda ennast hoida mängus sees tähelepanu suunatud ainult mängule, mitte mingitele välistele teguritele mõtetele, siis on nii kaua on enam-vähem kõik korras. Ma lihtsalt natuke kaugele ja Rootsane hoiab oma servi ja 2-1 juhib teises setis. See on natuke lohakalt ja kiirustatud mängitud game. Nüüd on Rootsane saanud mängu. Ja vastane siis Pavlovi Solbergi mängu võitja vastane on siis selgunud on Monaco esindaja Lukas Katariina, kellel õnnestuski 80. asetusega Peter Michnevit Tšehhist alistada kolmes setis.
aga noh, nii kaua kui pole servi preigitud, noh, pole veel asi nii hull midagi. Ma mõtlen just Anton Pavlovi servi, jah. Esimene servi viga. Ei, nüüd läks kuidagi. Ja ei ole põrgu põhja praegu järjest on löönud. See on nüüd viimases kuues palli vaatas neljas kord, kui ta palli lihtsalt võrku lööb. Äkki see ka kärsitus hakkab tekima juba vaata. Jah, aga vastane ju otsest ju nagu ära löönud ei ole. Kriitilist veel ei ole. 0-15. Iga. Jaa. Sai veel kätte selle palli, aga muidugi Antonil ei olnud sealt raske seda lihtsalt üle lükata vaikselt. Rootsan ise oli täitsa väljakult väljas juba, et... Istis tasa. Jaa, minus. See skeem töötab, jah. Sisse ikka. See on ka natuke kannatamatult läks ka kiiresti see kirustuma sinna kuidagi. Oks võinud selle palli ilusti üle mängida veel seal. Ja seal pidugi võib ju ürit ära liia võibolla pallist on pool sammuleks on vastu ostuma lähemal aga no. On seda tüüpi mängija ma ei nüüd võib pallist mööda no, tegelikult oli kõik õige serv oli hea läks väljakust välja ja lihtsalt see volle jah. No see tundub lihtne pall tegelikult ta on natuke kõrgelt sealt pead lööma ja ta üritas risti lüüa suht võrgu ette tundlikult lüüa seda palli ja et jah, et ega see noh, õnnestunuks oleks hea lahendus olnud, aga tegelikult ei olnud lihtne palju üldse. Et see võib tunduda väga petlik, et ütleme selles, mis oli ebamugavasse kohta vastased eri. No nii, 40-15 oli ees ja sisuliselt jah, kolm eksimust. No, siin natukene eelmise mängu stsenaariumit on siin kordus praegu. No, ainuke see vahe, et ütleme, no, siin on väga palju siiski olnud minu mõelest nagu Antoni enda kätes ikkagi. Ja seda küll, jah, kindlasti. Aga noh, jällegi, et nagu esimene set nagu midagi suurt väga ei ole olnud, eks ju. Ja teise seti alguses läheb. Et võibolla vähe võitluslikum esimene set või oleks olnud parem. Just. Vaatame, see game ei ole ka veel läbi. Ja nüüd lõi elusti selle palli sisse. Rootsale küll näitab kohtunikul, et see oli tema arust out, aga...
ei tea, ei aga tundu küll. Vaevalt, et ta kordust Allarit ümber veenab seal. Jah, kahjuks me ei jälginud, jah, me ise kordust oleks võinud ka täpselt, aga no tundus küll õige pall lausutud siit. Päris tugev löök oli ka, et see on raske nii öelda visuaalselt kohe aru saada mängijal vähemalt. Hea serv. No siiski edu sees. Ehk ikka pääseb veel siit. Küll ta pääseb vähemalt. Kui ise rumalust ei tee, siis pääseb kindlasti. Ta on päris palju siin nagu kogu aeg välja servinud. Kas ta servib nüüd uuesti välja võita? Kogu aeg praegu esimene serv on kogu aeg väljas. Tavaliselt servib ikka kolm neljandiku sinna, aga nüüd üllatas vastast. Nüüd ei keskele, oligi võibolla õige väike varieerimine. Ta ei oodanud. Sinna. Vastane ikka läheb seda sama, apeleerib sellele pallile, jah. Jah. Aga 2-2. Ilma preegita. Teine sõit. Ja nüüd läheb servima siis Kristoffer. Aga vastasel olid breakpallid. No kohe eest käepoolt siit kohe viga. Nii, ja 0.30. Ai. Nii, nüüd küll tigu tuleb sisse, aga üle närveerida praegu. Sageli jääb ta niimoodi jääb... Ta kartis, et see pall hüppas talle nii üles, et tal jäi see kuidagi. Ei, see tundub näiliselt tead, et on lihtne pall. Tegelikult on ebamugav lüüa. Ta hüppas nii üles, et ta hakkas seda pool põrkest lööma ja sellest tulebki see eksimus ka, eks ju. Kiiresti tuli sealt. Oi, no võt, ma täpselt arvasin seda, ta jäi selle eelmise punkti peale mõtlema ja kohe tuli lihtviga otsa. Praegu, noh, eksis, uus punkt uuesti. Ta veel selle eelmise punkti eksimusega sisuliselt tegi teise koogi kohe otsa. Lõike. Nüüd läks lähitamiseks. Nüüd lõikavad korda mööda. Kes kelle üle lõikab? Jaa, lõipas. Üppe pealt taga käega lõi selle. Jaa, vaatame kordust. Efektselt. No nii, breakpall. Esimene see sõit või? Ei, miks eelmine game oli rootslase? Ma mõtlen rootslase servist. Jaa, esimene, jah. Rootslase servist on nüüd esimene breik vist, jah. Jaa. Jaa. Tõrja läheb auti. Aimas küll ära servi suuna, jah. See kiiresti kulgeb see mängis. Ja serv oli see. Ei tuu Solbergil, Solbergil. Mis nüüd Rootsane arvas, et oli võrgu ripse või? Ei tea. Midagi te jäi sinna mõtlema, vaatama. Otsustab kohtunik, nii et tunduda võib üks kõik, mis aga kohtunik otsustab ja nii see jääb.
No, siit ei olnud midagi teha. Kanada hakkas küll mõned siuksed pallid suutis eksida eelmises mängus. Mitte mõned, vaid päris paljud. No võib-olla Jaa. jah, mitte nii võrgu äärest, ütleme, aga ütleme jah, analoogsed tüüpi pallid, et Oskar Lustil ei olnud see vastane Oskar Lustil selles osas just ohtlik, et just nüüd lühikese palli ei osanud hästi realiseerida. Ja tõrje. Ja pikk tõrje ja surus kohe. Ja seal on probleem ka selles, et ütleme, Rootsine, praegu vaatame, siis tagakäega on paar kord hästi tõrjunud ja eestkäega lööb kohati väga-väga kiireid ja ebamugavaid lööke Anton, et tegelikult Rootsisel on just eriti teise kasti, et kuhu servida. Et esimeses kastis on ta efektiivsem serviga. Jaa, slaisi lasi praegu tagasi jaa, pikalt ilusti. Ei olnud lihtne, jah. Ta oli suhteliselt jafooni äärest täitsa ja lõi selle ilusa slaisi. Suht joone juurde ja päris sügava slaisi. Ja. Ilusti. Ja praktiliselt fooni juures. Ja tuligi viga sealt Rootsisel kohe. Ja murdepall. Järjekorda. Teine murdepall, jah, selles keemis. Pavlovile. Oli juba pikk oli see pall vist tagant, jah. Ja ei, isegi päris palju. 25-30 sentimeetrit. Noh, tava mängu pildis ei saa nii hästi aru, et pall endab nii kiiresti. Jah, korduses näed. Päris suur out, jah. Mäng tasa. Ta ei ole lihtne see puki kohtuniku elu. Võrst ikka öeldakse, et hea puki kohtunik on see, kellel on endal ikka, kes on ise ikka väga hea mängija olnud ja suudab oskab palli jälgida nii professionaalselt harjunud sellega. Ja, aga nüüd Rootsin teeb topelt vea ja kolmas murde pall Pavlo. Ja veel üks võimalus siis Antonil siit breakiga ette minna. Ja ma arvan, et tal oleks vaja siin juba jah suhted seti keskel ikkagi see vahe sisse teha, sest et on ikkagi... No nii, Tõrje läks mängu tagasi. Kas nüüd suudab? Jaa, sai kõli kätte. Ja Roosane võitles praegu täiega selle punkti ja sai kõli kätte. 3-2 võib teist setis Anton Pavlov. Jaa. Võitluslik game oli. Võitluslik game, jah. Ka Roostlasel oli, ütleme, Pavlo võitis kolmandalt murdepallilt, aga ka Roostlasel olid gamepallid, nii et oluline game ka igal juhul ja poolte vahetus. Ja vist uued pallid tulevad, jah, Antonile, see on ka hea. Ja kõrvalväljakul on siis ka vahepeal juba mäng käima läinud ja Sirmont on 1-0 juhtimas siin. Ja pikk Libetise vastu, see pikk game on olnud siin, jah, päris Libetise servist. Ja edu väljas, edu sees, sa mängu kui vaheldu. Sirmont siis jäi just natuke aega tagasi küsisin ja jäi eelmise aasta turniiriga väga rahule ja loodab tiitlid kaitsta kindlasti see aasta, et... Noh, osalejate koosseisu vaadates on see täiesti reaalne plaan, aga noh, muidugi eks tal on, ma arvan, üks tõsi, see esimene ring on tal väga tõsine, sest tavaliselt sageli on turniiridel just esimene mäng on selline sisse elamine, noh, reeglina on nüüd ma favoriitide jaoks, siis sageli on just esimes ringis... Jah, tihti peale esimeses ringides seda favoriiti on pigem võita kui kuskil... Ei, no ma ei ütle seda, aga lihtsalt seal pole veel nii-öelda seda hõngu veel, nii-öelda turniiri hõng ei ole veel käes ja seal võib olla selline veel. Ei ole jõudnud veel sisse elada, jah. Arjuda kõikide tingimuste ja katte ja asjadega ja... Noh, eelmise aasta kogemus siiski on, nii et päris tundmatu olukord talle siin ei ole. Nii,
3-2 ja Antoni serv. Ja tõrje viga, nii et 15-0. Jah. Ma arvan, Anton kindlasti ei tahaks seda mängu sinna otsustavasse seti lasta ka, et... Ei, no praegu on sellest ei ole põhjust rääkida, et see on üldjoontes on ikkagi asi kontrolli all ikkagi. Oli oht vahepeal, et ta annab oma servi ära siin seti algus, aga seda ei juhtunud ja praegu on kõik okei. Nüüd on ta ju murdega peal põhimõtteliselt. Ja. See palli jäi küll väga paha koha peale, selle palli peaks ära võtma. No see kahe otsa ka esi, ütleme jah, ta... Et sama servi, jah, servi rütme ei riku, aga... Aga nagu sa nägid, näed. Sa jääd seda silmanurgas seda palli vaatama ja lähed lööma seda palli ja nii tulebki sõike. No eks on mängi enda otsustada, aga ütleme, sellistes olukordas ma arvan, et võiks olla selline kindel liin, et kui selles mõttes, et kui mõni mängija korjab alati ära sellise palli. Jah, ma ikka pigem arvan ka, et kalati ja tõstaks ka käe püsti, ütleks vastasele, et palun korja ära. Et, ja selleks ta käe püsti tõsta, muidu, ütleme, kus kohtunik, nüüd ju palli poisse. See tihti peale nii on, et sa jääd natukene silmanurgast seda palli vaatama ja siis jäme viga. Tuleb see eksimus. Pärast on siuke asi, maksab saatuslikult kätte. Kehvasti. Korralik serv oli, jah. Tasa. No nüüd lõi selle volle kätte talle. Jaa. Ei põhjustus täiesti see volle ja... Jaa, vastasel võimalus. No õnnestud servõneks. Jaa. Praegu päästis selle murdepalli suht kindlalt ära. Jaa, ta saa mäng. Jälle see teise kasti välja serv. Mis tal ikka vahepeal... Väga efektiivne on tal see. Efektiivne on tal see, jah. Praegu oli ka korralik serv, siin on täpselt ristnurka ja ei saanud. Vasaku käärise viniga, eks see on sageli probleem. Tahab alati vastusele arju, mis saad enne natuke, kui sa hakkad tunnetama seda ja siis... On võibolla juba mäng juba otsustuvas faasis. No nüüd mängis hästi selle poolega. Läks ilusti kohe järgi selle servile. Kas ta nägi, et vastasel on sealt võimalik ainult... No vastane ei ootama, et jah, ei sinna samasse, et kui ta nüüd oleks juuslikult mänginud sinna samasse nurka tagasi, siis oleks veel mingi variant olnud, aga... Ja teises setis on siis Anton läinud 4-2 juhtima. Vaatame, mida nüüd Rootsone oma servilt teeb. Ma ikkagi arvan, et siin sõltub praegu üldse, kui siin tekibki sellist mingit võrdset veel, veel mängu üldse, siis see on ikkagi Antoni enda kätes, et ütleme Rootsone, ikkagi vähemalt selles mängus on jääd küll nagu tasemelt. Jah, ütleme, selle mõttes on õige, et need hetked, need gameid, mis ta on kaotanud, on tal ikkagi väga palju nagu ise sundimatud vigu teinud seal. Ei, no aga viimane kõrmale Antoni jälle otsustava punkti jälle tuli ikkagi lõi ära. Siit küll, jah. Ta ikkagi, põhimõtteliselt ikkagi kontrollib seda mängu, aga kui nüüd eelmine punkt oli, et lahmis selle palli auti ja... No nüüd ta sama asja, kaks ühesugust viga ja täiesti selline 4-2 oled ees ja siin ei ole vaja stressata midagi. Oi, aga kas võib palju natuke rohkem mängus, no ei pea. Servi jäs. Nüüd oli hea seal. See oli hea, jah. 40-0 Solbergile.
jah , 4-3 Pavlovi juurde , siis see teise eelmise heit 6-0 talle . see on seletada , seal ei ole põhimõtteliselt midagi seletada , üks hea serv oli , noh , praegu küll suhteliselt korralik serv rootslaselt ja tegelikult otsustas selle game'i saatuse põhimõtteliselt game'i kaks esimest punkti , kus ta lihtsalt lõi selle palli out'i ilma noh , üks ei olnud nagu sellist rasket positsiooni , pall oli ees . see ikka see kärsitus . Pavlovil on põhimõtteliselt vaja hoida ainult oma servi , et see mäng enda kasuks . Kaks korda järjest . ja saaks õhtule . no esimene serv sisse ja no, nüüd joone peale , mõlemad olid joone peal no, . mängis hästi . hea punkt . see ilus punkt oli jah , ilus pallivahetus , Rootslane lõi ka paar korda teist käega väga teravalt . seal see koht oli , seal joobik ei olnud võis lüüa muidugi . ei saa nagu otseselt midagi ka nagu ette heita , aga . aga 0-15 . pall oli nii madal , nii põranda ligidal , et seal oli natuke raske mängida ja ning . viisteist tasa , noh , see oleks küll pahasti , et oleks 0-30 taha ajada , ei oleks olnud kõige parem . jälle see pall on seal väljaku peal . ei no vaatame ära punkti , et momendil ei ole see õnneks sinna sattunud , aga . eks kui ta ja oleks kaotanud selle punkti või eksinud , siis ta oleks kindlasti selle peale . ja et noh , ütleme sa lööd sinna palli lähedale kuskil trajektooril , sul piisab korraks , läheb pilk selle palli peale ja sa ei taba no, . tekib väike kuradi . see on õige , aga praegu ütleme juhtuma. Punkt võidetud . no praegu punkti võitis jah . lõpp hea , kõik hea . aga noh , siuksed asjad , noh , kui sul on ikka väga võrdne mäng ja raske vastane , siis siuksed asjad võivad väga otsustavad olla . Out. Ja väga hea , ei hakanud riskima , seal oli siukene ahvatlus tal oli , aga ta kontrollis ilusti palli , ei hakanud üle forsseerima ja . Nonii . nelikümmend viisteist jah . viis-kolm jah . ei no ütleme nii , et kui nüüd olla rootslase poolelt vaadatuna , et ega tal lihtne ei ole , et selles mõttes , et kui noh , Antonil vähegi serv jookseb , siis ma ei näe varianti , et kuidas ta selle mängu päästab . pigem võib tekkida juba võimalus siin . no ja näed , oligi . serv tundus küll natuke . lõigi serv tundus võrgu. minule tundus küll pikem , vaatame . võrgutripsuga lõi üle ja rootslane väike rütmi muutus ja tuligi sealt eestkäe viga . see oli nüüd pikk serv jah . ja topelt viga , nii et ongi , näed , nagu sa ütlesid , 0-30 juba . ei noh , see ikkagi see mängupilt ja juba noh , okei , alguses võib-olla ei rootslane ei olnud üldse mängus sees , aga ikkagi
kogu mängupilt näitab seda, et no Anton kontrollib tegelikult seda mängu, et, et lisaks vastase kontrollimisele nii öelda, et tal oluline veel ise ennast kontrollida ja üldiselt on ta suhteliselt hästi sellega hakkama saanud, et kusagil kahes keemis ta on nii öelda veidi nii öelda forseerinud üle ja aga see ei ole nii saatuseks muutunud, aga see muidugi ega see mäng veel läbi päris ei ole, aga ma nagu ma ütlen, et see võtub Antonist. See Solberg on üks paar korda, 2-3 korda niimoodi päris korraliku esimeservis on, vaatame nüüd. Ei saanud ja no. Tema võtab palli ära. No üldiselt näha sellest, kus ta palli lööb, on suht frustreerunud. See näitab sellega vastasele ka ära, et ta ei ole rahul mängu käiguga. Ja. No nüüd jäi natuke pehmeks see servik, tõrje tähendab. Ja näed, sai kätte selle. Kontrollis ja matchpallid. Ja kaks matchpallid. Ja alles oli tundus, et seis 2-2 ja kõdagi nüüd on päris kiiresti need game'i läinud ja matchpall seisul 6-0-5-3. 40-15. Anton Pavlovile ja... Ja Antonil võimalik ka siit punkti lisa teenida. Ei no punkti lisa, ta praegu kaitseb ju ka eelmise aasta punkte, nii et selles mõttes ta ja, juurde ta nüüd nagu ei saa neid. Momentil veel, aga ka see on nagu miinimum eesmärk, et sa pead vähemalt sama punktid tegema ja nüüd on survel rootslane ja keeb õnnestunud stop, saab kätte ja saab kätte ja ja 6-0-6-3 ja teine Eesti mängija on 16 tulgas Anton Pavlov võitis. 2-2 täna, täitsa hea päev ja heil oli 2-0, aga nüüd on 2-2 ja Pavlovit ootab vastas. Ma olen see päris põnev mäng ka edetabeli kohal suhteliselt lähedale. Monakolane Lukas Katariina. Nii et... Lukas Katariina võitis... Võitis ära ja... Ja selle otsustavas oli see, jah, otsustavas setis, jah. Tšehhi 8 asetas. Nii et nüüd on veel paar minutit pausi ja saate jälgida... Mattias Siimari esitust rootslase Valteri Ahti vastu ja Mattias Siimari mängu nüüd me oleme telepildis suhteliselt vähe näinud, nii et selles mõttes kindlasti on huvitav, kui te võimaluse korral jälgite seda turniiri ülekandud või edasi ja nüüd siis paar minutit eetri vaikust ja asusäärast jätkame.